Aitäh, härra eesistuja. Mul ei olnud algul plaani üldse tulla, aga mind äsitas üles see, et lugupeetud Kaja Kallas väitis, et Eesti ei saa midagi teha, et need, kes peaksid teenima püskäes oma riiki ja kaitsma seda Moskoviidi eest, siit ära Ukrainasse läheksid. Saab küll. Saab küll. Ja ei vasta tõele ka see, et Ukraina saatkond ei ole teemat tõstetanud. Ma siit praegu ei hakanud otsima, aga mõned nädalad tagasi lugesin ma uue Ukraina suursaadiku kas intervjuud või artiklit, kus ta selgelt ütles, Ukraina vajab neid mehi, kes on Eestis, sest Ukraina vajab neid kui mehi, kes lähevad Ukrainast võitlema. Ja Zelenski ütles samuti, millega ma eksisin ja millega ma nõust olen, oli see, et ma ajasin nagu tagurpidi, et ühe maksumaksja raha eest saab mitut sõjaväelast üleval pidada. Vastupidi. Läheb vaja 6-7 maksumaksjat, vaatasin üle Zelenski kõnest, et ühte sõjameest üleval pidada. Aga põhimõtteliselt ma ei eksinud. Ja miks ma tulin pulti ikkagi on see, et aga lugupeetud Kaja Kallas, aga mis vahe on Eesti rahval? Kas Eesti venestatakse Putini võimu all? Või Eesti venestatakse reformierakonna võimu all? Mis vahe on Eesti rahval? Mis vahe on minu lapse lastel? Kui nad hakkavad elama siin, kus neil ei meeldi enam elada, sest siin ei ole enam eestikeelset keskkonda. Mis vahe mul on? Kas Kaja Kallas venestas Eesti või venestab Eesti Putin? Ega suurt vahet ei ole. Te teete ju puhtalt seda tööd. Ja muide tulles tagasi eelmise või üleelmise arupärimise juurde, mis oli seoses kaitsevõimekusega, see sama bildi artikkel, mida me ei pruugi ju võtta ka mingisuguse viimse instantsi tõena, ütleb väga selgelt ka, millest konflikt algab. Konflikt algab sellest, et Venema tõstab siin oma viienda kolonni jalule, annab sellega ettekäände endale võetud kohustuse ehk oma kaasmaalaste kaitsmisele asuda ja põhjustab sellega konflikti Venema ja NATO vahel. Te teete ju kõike seda, mida Putin tahab. Te olite siis alles noorukene ja tõenäoliselt poliitikaga väga ei tegelenud, aga 90. aastate algul oli äärmiselt aktiivne ja väga autoriteetne politoloog Venemaal Sergei Karaganov. Sergei Karaganov töötas välja oma doktriini, nagu sedagi nimetatigi, Karaganovi doktriini, mille kõiki postulaate ma siin ei hakka üles lugema, kõiki ma ei mäleta ka nii väga täpselt enam, aga mille põhiseisukohad puudutasid just nimelt seda. Venema peab seisma hea selle eest, et endistes liiduvabariikides Vene vähemus säiliks. Kui võimalik, siis kasvaks, sest Vene vähemust on võimalik kasutada ära Venema nõudmiste, mis on puudutavad kodakondsust ja keelepoliitikat pidevalt päevakorras hoidmiseks. Aga mida te teete praegu? Kuldsel kandikul kannate Putinile ette, et ta ruski mirri saaks meil siin ellu viima hakata. Ja siis räägite sinu kellestki, kes on Putini käsilased ja näi toeta Ukrainat. Toetame Ukrainat. Tahame Ukrainat toetada kõige väärtuslikuma, mis ühel riigil üldse on. Inimressursiga. A teie käitute nagu 19. sajandi alguse Ameerika plantaator, kes käsitleb ukrainlasi mingit sorti orjadena, kes peavad Eestis tööd tegema. Väga hea, et tulid. Saime tööjõudu. Ei ole hea. Ukrainal on vaja. Ja siis me räägime sellest, kuidas me oleme endale võtnud kohustused Ukraina üles ehitada pärast. No nalja teete või. Ukraina rahvas peab Ukraina üles ehitama. Jah, me saame neid selles aidata. Aga meie ei saa ju hakata Ukrainat üles ehitama, kui ukrainlased sealt jalga lasevad kõik. Kas te ise ka aru saate, kui nuripidist poliitikate ajate? See on karjuvas vastuolus absoluutselt kõigi Eesti rahvuslike huvidega. Veel kord, ma saan aru, et teil on telefonis äärmiselt huvitav, aga võiksite kuulata, mida siin saalis räägitakse. Ja siis ei ütle ka teie erakonna ja koalitsioonikaaslased,
Tööd ei ole võimalik teha. Sisulist debatti ei ole võimalik arendada. Aga kus te olete, kulla sõbrad? Tulge ja karjuge ka mulle vahele siin, et ei vasta tõele ja ei ole nii ja numbrid ei kinnita. Aitäh. Tulge saali, peame diskussiooni. Aitäh, Mart. Teid ei ole ju, teid ei ole ju, teid ei huvita ju. Aitäh.